Mačči xaṭer tfeqɛeḍ dayen tɣileḍ tesɛiḍ azref ad d-tiẓẓifeḍ fell-i, ad yi-d-tneɛleḍ neɣ ad yi-d-tiniḍ ayen k-yehwan. Non. Xaṭer llan kra n yemdanen, tessnem akk yiwen deg-sen, neɣ plusieurs personnes i tessnem deg-sen, ɣilen ma yella feqɛen, afqaɛ-nni-nsen justifie tiẓẓift, tinɛal d umeslay akken i sen-ihwa. Non, mačči axaṭer tfeqɛeḍ, lmeɛna-s nekkini ad ṣebreɣ ɣef ufqaɛ-nni-inek, neɣ ad ṣebreɣ ɣef tmuhbelt-nni-inek, neɣ ad ṣebreɣ ɣef le manque de respect-inek. Non, xaṭi. Walit kan wid i wen-d-izzin, ma twalim albaɛḍ ifqeɛ, yettiẓẓif, yettreɛruɛ, amek ara wen-d-ittban, amek ara d-ittban i wiyaḍ nniḍen. Ils vont jamais le prendre au sérieux, aladɣa ma yella d albaɛḍ i yettiẓẓifen tout le temps. Yettiẓẓif, meɛna ulac d acu ixeddem. Yerna mačči ma yella tettiẓẓifeḍ, lmeɛna-s t'es fort, neɣ lmeɛna-s ad k-ttagaden wiyaḍ, neɣ lmeɛna-s t'as une valeur plus haute que les autres. Au contraire, annect-nni yessebgan-d les faiblesses-nwen, yessebgan-d kan belli d imdanen faibles i tellam. Vous avez pas besoin de crier, ur teḥwaǧem ara ad d-tiẓẓifem, u ad terreɛrɛem i wakken ad yefhem win umi theddrem.